Сонымен назарларыңызда Ақжайық командасының құрамымен таныс болыңыздар. 87-ші нөмірмен Роман Багамов, Бауыржан Омаров, 13-ші нөмірмен ойнайтын команда капитаны Мирам Сапанов, 7-ші нөмірлі Ізім Сәрсекенов, 17-ші нөмірмен Сергей Ваменко керемет қосбірдей Ақжайық ойыншысын алда өтті. Қазір керекліктен алыстан бағыттан соққысы және де гол өзіңіз көріп тұрғандай. Қазір финал, кубок финалының міне қазір сіздерге режиссерлер өзіңіз көріп тұрғандай қосбірдей Ақжайық ойыншысы болған доптың қайталауын көрсету үстінде. Игнасио Фернандестің алыстан бағыттаған керемет